Дьэ, Виталий Гаврильевич, ааспыкка биһиги махтанар дьонуҥ туһунан интервью устан турабыт. Бүгүн онно аһылгыы өйдүү-саныы сылдьар дьонуҥ туһунан баһаалыста ахтаан аас эрэ. Махтанар дьонум диэн тыл олус улаҕалаах, Оройо көстүбэт улахан өйдөбүл эбит. Кырдьык даҕаны ыһыл-хонук, киһи сааһырара түргэн эбит. Онно быычыкаайык, үөрүү, кыл түгэнэ Киһиэхэ үчүгэйи, үтүөнү оҥоруу ол махтала үйэн тухары сүрэххэр-быаргар кырдьык хаалар эбит. Ол курдук бу түһүмэххэ мин ытыктыыр убайдарым туһунан махтанан ахтан санаан ааһыым. Баһылай Никитич Бырдьахаанап Биһи биир дойдулаахтарбыт Чөркөөхтөрбүт, кини дьиэбэгэнэ, Чөркөөх сэттэ кылааһын туйгунунан бүтэрбит. Бу Бала Никитис 60 тахса сыл саха устудьуоннарыгар саха литературатын үөрэппит өҥөлөөх. Ол чыпчаалга инник учуутал таһымыгар хайа да үөрэтээччи, хайа да учуонай тиийэ илик. Онон кини хайдах итинник таһымы ылбытай диэҥҥэ мин хоруйум манныктар. Бастатан туран Чөркөөх. Ойуунускай дойдута, Хуорун Омоллоон дойдута. Бастакы быраас, бастакы хараабыл капитана, бастакы юрист, бастакы ийэ олоҥхоһут. Онтон да сүдү элбэх улуу дьоннордоох Чөркөөх буола буоллаҕа. Саха тыла төрөөбүт ийэ тылбыт сүөгэй өһүмэтэ барыта бу Чөркөөххө салгыныгар ыйанан турар курдук олоҥхобут диэн улуу айымньыларбыт диэн бу биһи улуу убайдарбытыттан Чөркөөхтөн тахсыбыттара. Онон Эдиктээн кинилэри саппай уопсан Баһылай саха тылыгар хайдыбыт эбит. Иккиһинэн кини бииргэ төрөөбүт эдьиийдээх этэ. Татьяна Никитична Протодьяконова кэлин Поликинская буолбута, Кэбээйигэ көһөн олорбута. Бу эдьиийэ Чөркөөх оччотооҕу ыччатын барытын дьахтар эрээри манна хам тутан кырдыкка, кэрэҕэ, үтүөҕэ, үрдүккэ үөрэппит-такайбыт киһи буолар. Холобура, аан дойду фестивалыгар 57 сыллаахха Москваҕа Таатталар уонна Сунтаардар баран кыттыбыттара. Онно бэлэмнэнии үлэтин улуу хомсомуол үлэһитэ, салайааччыта буолан барытын Татьяна салайбыт эбит. Маннык аптарытыаттаах, эдьиийдээх буолан баран хайдах эмэ бэйэтин сыалын-соругун ситиспэт, бэйэтин ити үтүө өрүттэрин барытын чочуйбат буолуой. Онон бу икки түгэнтэн Чөркөөххө төрөөбүтүттэн уонна чахчы киһи астынар эдьиийдээх буолан мин бу Баһылай Никитич кырдьык дьоҥҥо-сэргэҕэ. ытыктабылы ылбыт эбит дии саныыбын. Баһылай Бырдьахаанап диэн кимий диэ? Ити харахпар оҥорон көрдүм. Оҥорон көрүөм да, баары этэбин. Мин 1994 сыллаахха ЯГУ-га университекка саха тылыгар туттарса сылдьыбытым. Онно миэхэ икки эйгэ баар этэ. Эбэтэр устудьуон буолабын диэн, эбэтэр күһүн Чорон вокальнай-инструментальнай ансаамбылга музыканынан филармония үлэҕэ киирэбин диэн. Дьэ мин бараммын университекка докумуоммун туттаран экзаменнарга бэлэмнэнэн бардым, онно дьэ Баһылай Никитич биир дойдулааҕым. Биир-икки абитуриеннарга ааҕар лиэксийэтигэр үөрэҕэр сырыттым. Оттон уол оҕото арыт илиитин иһигэр уктар Айсээ ити барыта бэйэтин туттар тылларынан Үрдээх да үчүгэйдик саҥарар-иҥэрэр, оҕолору барытын хомуһуннаан бэйэтигэр тардар этэ. Дьэ ол онно абитуралыы сылдьаммын ити билигин опера театрыгар ойоҕоһунан бардахха баар уулусса аата ким эбитэ буолла. Мин эдэр эрдэхпиттэн атаҕым ыалдьар. Арай иннигэр биир дойдулааҕым убайым дьэ Баһылай баран эрэр эбит. Плащтаах, туох да шинель курдук ити Ржанкаҕа баар Ойуунускай памятнигын курдук арай кэнниттэн көрдөххө уол да уол эр киһи гиэнэ килбиэннээҕэ хааман бара турда ээ. Көрөргө үчүгэй ээ. Боотур дуу, бухатыыр дуу Үрдүк, дьип-дьап хаптаһын тротуарынан үктээн киэһэлик хааман бара турда. Университекка бардаҕа буолуо дуу? Аты мин эмиэ баран эрдэҕим буолуо. Кэнниттэн оннук кыайан иһиппэтим. Ол хааман иһэрэ бу баччааҥҥа дылы 84 сылтан Ити түөрт тахха ылыыта харахпа сылдьар. Онон Баһылай Никитич дьиҥнээх эр киһи киэптээх-хаптаах, көрүҥнээх, хаҥарата, хаҥарара барыта оруннаах, этэргэ дылы эппитэкчи Дуоспуруннаах, чахчы саха хаарына диэх курдук эдэр эрдэҕиттэн этэ. Ити Баһылай Никитиһи мин баарынан этэбин. Ити наҕараада учуонай истиэпэнэ эҥин диэн Үрдээх дьикти эйгэ баар. Ити дьиҥинэ киһиэхэ туохха нааданый диэ. Бу кэлин сааһыран санаатахха доруобуйаны эмтииргэ эрэ, доруобай сылдьарга эрэ наадалаах улахан эйгэ эбит. Үгүс киһи санаарҕаан кырдьар саастарыгар Улахан ыарыыларга киһи кыайан үтүөрбэт ыарыыларыгар ыалдьан хаалаллар. Ону мин саныыбын ээ бу Баһылай Никитич учуонайдардааҕар учуонай таһымнаах учуонайа суох эрээри Улахан учуутал этэ. Айылҕа учуонайа кини. Киниэхэ туох да ити докторскай эҥин диэн, кандидатскай эҥин диэн истиэпэн эмиэ суох. Ол гынан баран эмиэ ити таһымнартан үөһээ турар олус дириҥ билиилээх Байҕал куйаар икки өттүгэр кыйаар өйдөөх-санаалаах убайдаах этим ээ. Баһылай Никитич Дьэ бу бэйэтэ Ойуунускай курдук киһи. Мин дьиэлэригэр сылдьар этим. Кэргэнэ Настаа сүрдээх үчүгэйдик эмиэ көрсөрө. Ону хоһугар киирдэхпинэ туох да кумааҕыта барыта олоппоһунан, остуолунан, оронунан, бэл муостанан, тэлгэнэн аххан сытар буолар. Онно барыта марай. Кыһылынан марайдыырбын. Мин өйдүүрбүнэн кини улахан үлэлэри оҥороругар холобура түөрт-биэс илиистэн биир эрэ илииһэ хаалыар дылы атын сыыс тыллары диэххэ. Сыыс тыллара да суох. Этиилэрэ арыый мөлтөх. Кини бэйэтин кытта хайсыа, уу тыл, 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 ох тыл, уот тыл, оо, сиэмэ, уот сиэмэ тыллаар диир игин өйдөбүллэрэ суох буолла да барытын кыһылынан хотон биэрэр. Ол иһин кини дакылаата, лиэксийэтэ биир да үүтэ-хайҕаҕа суох буолуор дылы дьиҥнээх Саха тылын бохомутуйбут диэххэ, ол аата барытык ыгыллан тахсыбыт дьиҥнээх өйдөбүллэр, тыллар, этиилэр, эргэн этиилэр этилэр. Баһылай Никитич Биһи тапсар да этибит ээ. Чөркөөххө биирдэ сэттэ сааһын туолбутугар «Ыы дьэ бырааттарбын ыҥырабын» диэн, бэл 70 сааһын кытта тэҥҥэ туран биһи бу сүүрбэһис үйэҕэ киирбит мелодистар 100 мелодистан үһэ чөркөөхтөрбүт ээ диэн Ньукулай Ньукулаевич Тулааһынабы миигин Бэйэтин ити этэр. Уонна дьэ бу аймахтарын ыҥыран, ити мин аҕам иҥин баара, үөлээннээхтэрин ыҥыран убайа Христопер Яковлев дьиэтигэр бырааһынньыктаабыппытын наһаа үчүгэйдик саныыбын. Онно үөрбүтүн уһун киэһэни быһа бүүс ырыаны эргитэ сылдьан ыллаа да ыллаа. Ньургуһуннары, суох кэбис тапталым, Коля Тулаанап ырыата уонна ити мин маҥнайгы ырыабын. Наһаа астынар, иэйэр-куойар даҕаны ити ээ дьэ хаха диэн инник буолуохтаах. Уруйааччы дьиҥинэ барыта инник буолуохтаах, дууһата барыта уйан, уран. Ол эрээри атын кэм кэллэҕинэ кытаатан биэрэр ыстаал буолуохтаах. Балан Никитичкэ ити баар дьонтон уратыта, мин ол иһин кинини Олус ытыктыыбын, олус суохтуубун. Кини миигин чугаһаппытыгар олус махтанабын. Боҕо Ньукулай мин кини буолан Дьокуускайга дьэ тапсан да кэпсэтэр, аҕыйахта да буоллар түгэннэрдээх этибит ээ. Оҕо куола Ити үөрэҕирии министиэристибэтигэр сүрдээх элбэх сыл үлэлээбитэ, кэлин ИПКРО-ҕа тиийэн эмиэ методическай эйгэлэргэ учуонай буолан сүрдээх элбэҕи оҥорбут киһи. Олус өйдөөх киһи. Биһиги көлүөнэҕэ биир хаама өйдөөх киһибит кини дии саныыбын. Ону кини Баһылай биһиттэн атына диэн Кини тылы чинчийэр киһи эмиэ, эмиэ тыл, тыл, тыл диир киһи. Холобура, чэ, Кстати, кини туһунан сырдаттахха, мин атахпын эмиэ оһоллообутум, элбэхтэ оһоллообуппун. Ол оһоллуу сырыттахпына, гипсэлин аһаттахпына дьиэбэр кэлэр этэ. Онно бүтэ эрэ дьэ бу Андрей Белый диэн бу музыкальная поэма дуу, поэма иһигэр музыка дуу. Дьоннор маннык үрүҥ хоһоон диye хоһоон буолбута, кэпсээн дьиэҕэ кэпсээн буолбута дьикти баҕайы оннук айымньылары аҕалан миэхэ ити толоонугар эйгэтигэр миигин киллэрэн биэрбитэ. Дорҕоонноох тыл диэн, музыкалаах кэпсээн диэн, хоһоон диэҥҥэ. Ол иһин буоллаҕына кини Баһылайдыын наһаа тапсар этэ. Баһылай кинини наһаа астынар этэ. Билиилээҕин иһин, көрүүлээҕин иһин уонна Кини били нууччалыы иитиллиилээх буолан, нуучча литературатын олус барытын билэр буолан, ымпыгар-чымпыгар дылы аахпыт киһи буолан, Белинскэй критикатын нойосуус билэр буолан да, дьэ да кэпсэтэн бардахтарына мин көрөөччү курдук буолан, истээччи курдук буолан хаалааччы. Оннук өйдөөх тыллар тахсаллар да этэ. Онно кыбытык буолан аҕыйах тыл эттэхпинэ дьоллоох курдук ананар этим. Онон ханна Бырдьахаан Баһылай баар иһирэ өй. Ойуунускай дьэ айымньыларым оо Аксел Бу кини тыллар туохтара барыта туттуулара хаттыылара. Ханна эрэ сымыһаан быһатарым дьэ бу Бу дьэ бэлиэ күүс диэх курдук айылыйа. Онон диэки ала буркун, эркээйи бэлиэлэри дьэ кини Ханнык эрэ дьэ дьон ол айымньылар кэпсэтиилэриттэн, тыллартан-өстөртөн дьэ булан ороон таһааран үчүгэйдик сырытар чинчийэр этэ. Мин Баһылай Никитичкэ чугаһаабытым диэн эмиэ Ойуунускай эҥээрэр этим уонна Ойуунускайга уонтан тахса айымньытыгар музыка суруйбут. Киһи кыбыста-кыбыста этэр, кырдьа-кырдьа наһаа улахан киһиэхэ оннук үлэлээбит эбиппин ээ. Ээ, ол иһин кини миигин ээ бэйэтигэр чугаһатар илдьэ сылдьар этэ уонна ити Ойуунускай айымньыларын Саха оркестрын кытта толорорбор Олоҥхо хаалатыгар кыра хаалаҕа толорорбутугар куруук кэлэн истэр этэ. Түмүккэ тыл этэр этэ, кириитикэлиир этэ уонна астыммыт бэлиэлэрин эмиэ этэр этэ. Ити миэхэ олус күүс биэрэр этэ. Онон Баһылай Никитич туһунан кэпсээтэххэ киһи Ойуунускайга тиийэ турар холобура. Чэ, холобура бу Кыһыл Ойууҥҥа оо диэти Кыһыл Ойуун Саһыл Ойуун Оруос Баай Кутурҕан Куо Хаха Быһаҕа аа дьэ чыпчырына-чыпчырына дьэ кэпсэтэр да этибит ээ. Ити мин музыка уһуруйарбар олус элбэҕи көмөлөспүтэ. Барытын ырытан миэхэ ыстаан биэрдэҕэ. Дьэ ол ону дьэ мин өлөртөн өлбөт өйүн, өйүнэн өлбөт бэйэтин, Кыһыл ойуун формула тылын киэп халыып тылын дьэ былаах оҥостон баран дьэ болотун оҥорон баран дьэ музыкаҕа суруйдуруй манна дьэ маннык манна маннык манна мечер манна Дима аккорд буоллун манна акцент буоллун дьэ эмиэ ити улахан суруйааччылар курдук эмиэ үлэлиир этим ээ били Олоҥхо театрыгар Өндөрө Аһаабыс үлэҕэ ылбытын кэннэ культура министиэристибэтэ миэхэ ити оччолорго Чыҥыс Хаан киинэ уста сылдьарыгар Тууба Альберт Кувезин олорбута ол дьиэҕэ. Чыҥыс Хааҥҥа музыка суруйуохтаах этэ, ол кини барбытын кэннэ кини оннугар мин киирэммин халты олорбутум. Онно бу диваны муостаҕа сытар этэ. Инньэ гынан мин эмиэ ол убайбын үтүктэн, убайым Ылой Өксүөнтүйү үтүктэбин диир, Баһылай. Мин Баһылайы үтүктэммин дьэ. Ол муостаҕа муостаттан эрэ өндөс диваммынан дьэ нуоталарбын ыһан баран дьэ. Уһун түүнү быһа суруйар аххан этим ээ. Кыһыл ойууну ол курдук элбэх элбэх ити Дойду оҕото Дорогунов Ньукулайга диэти суола үрэҕэр кэлэн ити соноҕоһунаан ууга бар гынан түһэрэ Бэйэтэ онно дьэ Доргуна Ньукула күн сириттэн арахсара, ата тиийэн ол Лагларыйа Даайаҕа тиийэн иннигэр эмиэ хорос гына түһэн муна өлөн түһэрэ. Ол түгэҥҥэ оо бу Лагларыйа Иһин түгэҕэр оҕо атаҕа тэбэрэ дьэ бу. Оо, бу Доргуунум Ньукулай дьэ бэйэтин хаалларбыт эбит ээ диэнинэн түмүктэнэр эмиэ музыка суруйан турабын. Ону эмиэ ырытар этибит. Бары-бары. Ол бөҕө-таҕа диэн өйдөбүллээх Боҕо Ньукулай эҥин бары. Үчүгэй баҕайы кэмнэр. Онтон дьэ тугу суруйбутум ээ Улуу Кудаҥсаны алдьархай хааныныылар Улуу Куда Кэлин буутун ити бытаһыттары батыһа дьиэригэр тиийэ ол ол кутурҕанын игин уруйарга олус уустук этэ гынан баран эмиэ ити убайым күүһүнэн итини эмиэ мин түмүктээбитим. Онно буоллаҕына дьиҥинэ ити Улуу Кудаҥса Бэйэ таатталар эрэ билэбит быһыылаах. Прототип эти. Биһиги оччотооҕу Боотурускай кулубата Дьохсоҕон киһитэ ол батаһынан бэйэтин били полициялыйдар куоппуттарыттан ыраахтааҕы уурааҕа тахсан Бэйэтин хабар хатыҥ охсуммута, ол ону кини ити Улуу Кудуҥа саҕа туттан ити биһи таатталар эйгэбит кутурҕаҥҥа сылдьар. Ону үгүс киһи билбэт буолуохтаах, кэлин саҥа истэн эрэллэр быһыылаах. Биһини боболлор да курдук этэ. Онон ити Улуу Кудуҥсаҕа эмиэ итирдик үлэлээхпин. Аны ону барытын бу Баһылай Никитич кэлэн ити миэхэ кэнсиэрдэрбэр да сылдьар этэ, кэпсээтэхпинэ көннөрөн да биэрэр этэ. Дьэ онно үс айымньыны Харачааһы, Син биир буолбаат, Өрүөл кириэһэ диэн гражданскай сэрии дьоруойун туһунан ити саҕал сыһыы да кэлэн түмүктэнэр курдук оҥорон эмиэ айымньы оҥорон турабын. Өрүөл кириэһэ тэтимэ наһаа үчүгэйдик тахсыбыта санаабар оттон киһи бэйэтин бэйэтэ хайҕанара сыыһа буолуоҕунан баран. Мин манна барытыгар Коля Петровка саха оркестрын дирижерыгар махтанабын. Бу айымньылары барытын суруйбуппун, барытын партитураҕа түһэрэн, үйэ-саас тухары архыыпка, архивацияҕа хаалларан уонна кэнсиэрдэргэ хаста да толорон миигин дьоллообут киһи. Онон Кээрэкээн диэн эмиэ то Кээрэкээни бары билэбит. Таатта улууһун үөскэппит киһи. Уһэнтис үйэ. Кини түмүк тылыгар этэрэ бу манна 65 сааһыгар буолар. Ити Томпоттон кэлэн иһэн Алданынан ити Аммаҕа кэлэр билиҥҥинэн Чычымах иринэн ити билигин Таахыма хайатыгар иннэ көмүс уҥуоҕа харалла сытар. Онно үс харыйа үүнүө, ол үс харыйаттан мас үөнэ түһэригэр ону үрүҥ илгэни тоһуйан ылаарын оччоҕуна дьэ бу мин иккистээн төрүөм диэн эппит тылынан түмүктэнэр. Ол ону эмиэ дьэ барытын ол. Ити Байаҕантайдары кытта сэриитэ илигин дьэ атынан дьэ төкөлөтөн бэдьэтэн охторуйан барытын музыкаҕа тиһэ сатаабытым эмиэ. Хороҕор охтон хаалар этим. Остуол баар, ол намыһах диваммар игин. Оннук утуйа сытар буолар этим, оннук дьэ суруйбутум. Ону ким да сыаналыыр, ким да сыаналаабат билиҥҥи кэмҥэ. Кириитик уу. Уонна дьоннор бары билигин наһаа туох диэххэ улахан дьону бары үөһэ баҕайы тутта сылдьаллар. Киһи туох диэххэ орох-орохто улуутумсуйар да курдук дьоннор бардамсык үйэтэ кэллэ быһыылаах. Онон итинник биһи көтүтүллэн хаалбыт дьоннор баарбыт быһыылаахтар. Ол гынан маһанаабыты түһэриэ уохтаахпыт, этэргэ дылы барытын өрө охсон ол бэлиэҕэ ылбатахтара кэлин хаһан эрэ тахсыы диэн эрэллээх олох олорон иһэр буоллахпыт. Дьэ онон кылгатан эттэххэ итинник ити сүүс сыллаах улуу былааҥҥа эмиэ кэнсиэр кэнниттэн таҕыста Баһылай уонна таххан баран тэтимин иҥин хайхыыры буолуо диэбитим киһим кыргыттар онно маннык ытыс таһынан тэтим биэрэллэр. Наһаа да үчүгэй бу кэрэ дьоннор бырдыктаһан олороллор киэргэттэҕин диye. Буотун атыны этэн күллэрэн турар. Онон ити сүүс сыллаах улуу былааҥҥа эмиэ үлэлээхпин. Элбэх элбэх дьэ. Оо, тутуга холомуо муударайбыт. Оо, хайдахтаах удурайыҥҥын. Аристотелы кытта кэпсэтэрин. Ай-ай, дьонно эмиэ дьэ трагедия, драматургия эйгэтин, киирсии эйгэтин диэн конфликтная ситуация диэн өйдөбүлү театр, музыка сокуонунан дьэ оҥоро сатаан Бэйэм кыахпынан буллат. Ону оҥоро сатаабытым. Мин композитор да туох да буолбатахпын гынан баран, дууһабар баар буолла, музыкант буолбут эйгэ. Онон ити улахан форумаҕа музыка эйгэтигэр үлэлии сылдьыбыт эбиппин, сылдьыбытым диэххэ. Уонна ити Баһылай Никитис биир сүрүн туга диэн Киһи аймах кэлэн эрэ дьахталлар наһаа кинини айас сэҥээрэллэр, өрө туталлар. Ити эталон буолла. Дьүһүнэ болото да тутта-хапта сылдьара даҕаны өйө санаата. Кэрэ киһи, күүстээх киһи, өйдөөх киһи. Хайдаҕый да бу? Киһиэхэ үс бэриллэр кэрчиги барытын барытын чыпчаалын илдьэ сылдьар убайдаахпыт эбии. Чөккөөхтөр. Онон дьэ Били иирбит Ньукуус, аа иирбит Ньукууһу эмиэ оҥорбутум. Онно была иирбит Ньукууска ол ити буолбут эйгэ. Ээ онно дьэ бу мин бөлүһүөкпүн уот сиэмэ буоламмын дьэ бу аан дойдуга тарханыам диэн өйдөбүллээх. Ол онно дьэ биир этии баар. Кыһыллар кыһылларга дьахталлар холбостулар, кыһыллар кыайар буоллулар диэн. Ити Ойуунускай тыллара буолла. Онон эһэдиптээн ини эмиэ итинник боҕодьулуу туттахха Баһылай Дигэрискэ дьахтар аймах наһаа ыстаһа дьирэйкэтэ. Ол иһин быһыылаах туох даҕаны күүһэ-уоҕа элбэх этэ кырдьык даҕаны Читирдик уонна Баһылай Никитич туһунан киһи тугу элбэҕи этиэй төрөөбүтэ Чөркөөх, үлэлээбитэ ити университет 60 тахса сыл Мин аҕам 54 сыллаахха үөрэммит буолла, кини 56-ҕа кини кэнниттэн икки сылынан үөрэнэн бүтэрбитэ. Аҕам кини дойдутугар Чөркөөххө сахалыы учууталынан кэлэр, кини физкультура учууталынан кэлэр, кини буоллаҕына бүтэрэн баран, сиэн чолбудуктуун икки бииргэ бүтэрэллэр. Ол гынан баран бэйэ иккиэн эппиттэр оҕонньоттор миэхэ сиэн чолбудук эмиэ наһаа үчүгэйдик миэхэ сыһыаннаһар кырдьаҕас баар этэ. Ити кырдьаҕас ол университекка эбит ким хаалыахтаах эбит. Киэн чолбодук Баһылайы буллаҕына Саха театрыгар литература отделыгар эбиэдиссийэнэн анаабыттар. Ону бу уолаттар атастаһан испиттэр. Хайдах эрэ атастаспыттар. Онон университет учуутала буолан Саха. Литературатын ити 60-тан тахса сыл устата саха устудьуоннарын үөрэттэҕэ дии Баһылай Никитич убайбыт. Дьиэтигэр сылдьар этим, өссө төгүл этэбин, быыппах оҥорор этэ. Онтукатын иһэ эбит биһи элбэҕи да эмиэ кэпсэтэр этибит. Аа, өссө биири көтүтэ сыспыппыт. Кини Ньургуһуннары таһынан Саха ырыата диэн ырыаны 2000 сылларга айбыта. Ону мин дойдубар үлэлии сылдьаммын, улахан кэнсиэрдэргэ куоракка киирэммин Саха фильмҥа билэр буоламмын Доллуну да үчүгэйдик билэбин, Никита Аржакову да билэр буоламмын онно хостоох этим. Онно биһиги минус 72 айар бөлөх дьарыктанал этибит. Онно кэлээччи Баһылай. Дьэ, бырааттар диир. Миигин этэр, ол бырааттар диэҥҥэ Таатта уола Афанасий Мөкүсээров этэр, ситизаларга олорто, дьэ маннык ырайдым. Хахар эт. Ону аккордарын хайыыга бэйэтэ эмэ музыкант кимин? Баала Никитин. Туох да балалайкаҕа оонньуур ахан үһү гитараҕа иҥин. Ону курдук дьэ аккордарын тута туттубут буллубут. Ону биир квадрат холор 16 саактаах ула кинини муоһэттэ. Ону көҕүрэтэ сатаатыбыт өттөрү бэриммэтэ. Ол онно хаалбыта. Ону этиэхпин баҕарабын Ол ырыаны 2001 сыл Кулаковскай дыбарыаһыгар саха ырыатын Таатта түмсүүтүгэр хуору кытта аан бастаан ыллаабыт киһибин. Ону Баһылай Никитич этээччи эн ол официальнай уһуох кэнсиэр мин буллаҕына педучилище биэрбитим, опера театрга биэрбитим диэн улахан эйгэни ол профессионаллар этэр. Инньэ диэтэ киһи сөпсөһөр, но мин бастакы ыллааһыҥҥа история инник баар этим диэн этэбин. Ол кэнсиэрбин наһаа өйдүүбүн, дьон баппакка уотун Таатта түмсүүгэ таатталар ити 600 миэстэлээх тобус толоро кэлбиттэрэ. Муостанан игин олорбуттара да баппатахтара, ону хатаан биһэннэ дьонноҕо дьиэлээбитэ. Ол кэнсиэргэ оннук хуорга ыллаан турабын. Алы Никитистиин бу киһи кистиир. Кини сааһыран баран кыратык тэп гынара эбит. Ону ким билиэ ол. Дьоннор бары кини лекция ааҕарын, дакылааттыырын, үчүгэй таҥастаах дьону учууталлыырын игин этэллэр. Биһи булаты дьиэ дьиэбитигэр дьиэтигэр сылдьар киһи буоламмын, оннук-маннык айылҕаҕа эҥин биирдэ эмэ кэпсэтэ-кэпсэтэ барар буоламмын билэр буолуом. Онно кини аһыллара. Оо, онно барыта Оо, орто Сүббатык чыпчарынар курдук тииһин охсо-охсо наһаа үчүгэй. Мин отугутун наһаа уохтугун ахтамын айас. Осуна кини уоҕа бу хака дьонугар билигин айас туохпут эрэ уохун. Киһи да киһитэ дьэ ол да ол. Саха боотура бухатыыра диэбит курдук. Эдэр сылдьан биирдэрэ боксаласпыт уонна киһитин ылан охторон кэбиспит. Онно күлэ-күлэ кэпсиир этэ. Чэ, түмүккэ мин кини туһунан маннык туомтуу баайыым. Уойбун наһаа уохтуубун, наһаа махтанабын. Тиһэх күнүгэр Тэ ыалдьан хаалла. Бэйэ итинниккэ итини эмиэ кэпсиэххэ. Ол ыалдьан хаалбытыгар кини миэхэ наар этэр этэ туох диэн создать сводный текст диэн ити Ойуунускай хорудаҕын толоруохтаахпын бүтээри дии. Ону мин толоруохтаахпын диэн бэйэтин этэр этэ. Ону хайдах толорору кини мин эйиэхэ этиэм этиэм бүтээри хайдах толорору мин этиэм этиэм диир буоллаҕа дии. Ону мин Настааҕа кэргэнигэр эрийэбин, ыалдьыбытын кэннэ. Настаа устуохха эрэ ити олоҥхолору холбуур туһунан Ойуунускай этиитигэр кини бэйэтин санаатын этиэхтээх. Саха Библията таххарын туһугар Ону эттэҕинэ Баһылай эрэ Никитич этэр кыахтаах, эн өйдөө диибин. Ону Баһылайга бэйэтигэр этэн ону бүтээли сотору үчүгэй буолуо. Сотору туруон билигин олорорун эрэ кыайан уонна ити Ханна эрэ айылҕаҕа эҥин тахсыахха, онно этиэм этэ эҥин диэбит. Онтон күннэр аастылар, мөлтөөн истибит ороҥҥо сытан хаалла, айас ыксаатым, миэхэ ити тыллар наадалар. Баһылай Никитис этэринэ история хаалыахтаах диэн өйдөбүлгэ бараммын кириэһилэҕэ олордуохпут устуохха диэбитим Куоҕайас наһаа мөлтөөтө, иһирэйбэ харахпын мөлтөөтө диэн. Сонон кыайан барбатаҕым. Үлэҕэ тохтоон хаалла. Тиһэх күнүгэр Коля Петровка дьиэтигэр бараммын саха оркестра толорбут Ньургуһуннар диэн ырыатын музыкатын ыллым уонна аҕаламмын онно ол Похоронаҕа ол 4-5 чаас онно тыаһаабыта. Ол бүтэһик мин миссиям киниэхэ оннук этэ. Сонун Баһылай Никитичтэн киһи дьиҥнээх эр киһи холобур ылар киһитэ диэн этиинэн ону бу саха тылын дьиҥнээхтик харыстаабыт киһи буоларынан. Саха күүһэ тылыгар, тылын күүһэ өйүгэр диэн кини бэргэн этиитинэн түмүктүүбүн. Аны билигин биир эмиэ убайбын, олус ытыктыыр киһибин кэпсиэхпин баҕардым. Итир тоҕуһун үрдүктээх, бэйэтин үрдүгэр хөбө уох килбик хэмэй, бэл кыбыстаҥньан да курдук көстөр киһи туһунан. Бу улуу саха бастакы профессиональнай художнигын аатын ылбыт киһи, 45 сыллаахха народнай художник аатын ылбыт киһи. Хартыыналара Германияҕа, Дрездеҥҥэ, Гамбурга, бу Дьокуускай быыстапкаларынан, Таатта быыстапкаларынан, картиннай галереяларынан баар. Иван Васильевич Попов төрөппүт уола Уйбаан Уйбаанабыс Попов туһунан кэпсиибин. Мин кинини кытта биирдэ олус үчүгэйдик алтыһа сылдьыбытым. Ол дойдубар культураҕа үлэлии кэлбитим. 2001 сылга театр тутуллуута саҕаланна, 2002-гэ үлэҕэ киирдибит. Онно буоллаҕына планеркаҕа үлэһиттэрим хаҥалара төрүт бэйэ-бэйэлэрин иссиспэттэр элбэхтэрэ да бэрт сүүрбэччэ киһи ээ хаҥар да хаҥар иҥэр да иҥэр буоллулар. Ону мин хайдах бу дьону мин хаҥарбат бэйэ-бэйэлэрин ытыктар ытыктыһар ытыктаһар бэйэ-бэйэлэрин эр үчүгэйдик сыһыаннаһар гына оҥоробун диэн толкуй киирдэ. Инньэ гынаммын Иван Иванович Поповка ити эргэ аэропорт Таатта үрэҕигэр баар дьиэтигэр сайын тиийдим. Онно эттим: Иван Иванович эйиэхэ хакаас оҥороору кэллим. Ээ, дьэ наһаа үчүгэй майгылаах эбит, хайдах инник майгылаах киһи баар эбит ол. Ээ, мин бу театрга эйиэхэ Таатта улуу дьонун хартыыналарын, портреттарын оҥортороору гынабын диэн. Ээ, бэрт буоллаҕа дии диэт. Сөбүлэһиэн этэ дуо, сөбүлэһэбин диэт. Ээ, мин ийэм, ээ, мин аҕам табаарыһа уонна кини Иван Иванович кэргэнэ Люция Саввична биир кэмҥэ аҕабынаан устудьуоннаабыт буоланнар наһаа бары үһүөн бурдук бэйэ-бэйэлэрин билсэр буоланнар айас хардары толлубаппын. Дьэ ол гынан килбигиттэн аһаллабын. Холобура мин аҕам дуу, бу Иван Попов буутун икки атын тус сыспат. Бу ыһымнаҕаһы олоххо көрүүтэ, олоҕу олоруута атынын. Тоҕо диэ? Тиэргэнигэр киирдэхпинэ киһим атах анньаҕа дьэр буолар. Виталий бу хонуу устун хаамар наһаа үчүгэй. Энимэ, энимэ атаххын устан баран хаам ээ диир. Аны киһим улаханы икки саһааннаах Аны аспыт кылаас буһарар ириис биирдэ эмэ изюм кисиэл уну сухари Ону була наһаа дьиктиргиибин аа онтон кэлин өйдөөбүтүм бу таҥара эйгэлээх били эһэтэ Дмитриан Попов эбэтинэн Дмитриан Попов убайа инньэ гынан буоллаҕына эргиччи барыта таҥара үлэһиттэрин өбүгэлээх эбит дьону үчүгэйдик мин дьонно көрдүм Бу православие диэн бэйэ бу Аар Айыы итэҕэлэ дьонтон туох уратылаах диэҥҥэ дьону чопчу барыта көстөр. Остуол, орон, олоппос туох да ордук хос атын туох да оһох. Оһох турар, бэйэтэ астыыр, кыбаас сылытар, оргутар, итирдик чэпчэки астарынан аһатар. Онно миэхэ этэр: "Бу сахалар эһиги сахалар бэйэтэ эдьигин аҥара сахалар уонна ыһыахха ыһыыргыт игин ити наһаа элбэҕи аһыыр ити сыыһа эбит диир. Ити этиэбит миэхэ наһаа элбэҕи ити аны ити Библия эйгэтигэр эмиэ билии наада буолла истэбит. Куорун оҥоллоон кэнниттэн кинини Ону кини ол дьэ миигин ол бу чревоугодие диир. Элбэҕи аһыыр диэн бу чревоугодие грех диир, аньыы. Тоҕо да ол? Оттон ол үөһээ таҥара эйгэтинэн оннук сурулла сылдьар диир. Онно холобура бу тщеславие диэн баар диир. Холобур зависть диэн баар ымсыы диир. Киһиэхэ ымсыырымыахха наада диэн өйдөбүлү. Ситилик итинниктэри да миэхэ үөрэтэр ол. Ити канону барытын. Блуд, серебролюбие, харчы эйгэтин, аны ленивость, үрэҕэлдьиир киһи эмиэ ити аньыы диир. Уныние, уотун ээл дээл ити меланхолик курдук киһи утуйа мээри киһи эмиэ сыыһа диир. Ээ, дьиибэ да дьиибэ дьэ. Гнев, айыккабын, уордамсык, бардамсык, киэбирэр-хаабырар дьэ ити биһи орох дьоммутугар, улахан дьоммутугар итинник эйгэлэр наһаа көстөр буоллулар кэлиҥҥи кэмҥэ. Олохпут уларыйыыта быһыылаах. Уонна дьэ элбэх дии ити тугу көтүттүм? Көтүппүтүм баара буолуо да. Уныние Дьэ бэйэни дьэ бу эһинним, ити эһинним, ити хаччым бүттэ, бу эһинним, ити барбат буоллум, ити кэлбэт буоллум диэн. Инниктэри барытын тохтотор өйдөбүлү бастакынан кини эппит эбит диэн, үөрэппит эбит диэн. Аны кэпсэтэрэ ымнаҕаһан тугун үчүгэйин бу. Дьэ, сайыны быһа уруһуйдаата 16 портреты. Уолаттара Баанньа уонна Гаанньа, Сүөба абааһыны уолаттар эмиэ уруһуйдьуттар. Иван убай буоллаҕа дии. Кэлин ити скульптор да буолла бу күннэргэ Чөркөөххө 37 сыллаах Ойуунускай тырыбынаҕа били делегат буола кэлэ сылдьан аахпыт Иһирин уруһуйдаан ээ скульп туох дииллэрий памятник мэҥэ таас оҥорон Судаарыстыбаннас музейыгар иннигэр туруордулар. Иван Иванович младший Попов бу туруорда, оҥордо. Хамнаһын эрэ суутугар Ярославскай музей Буҕаайап Хакааһына. Бу үчүгэй. Итиннэ эмиэ тиийиэхпит ити чэбээ кэпсээн биэриҥ. Ити музей эйгэтигэр үрдээх дьиибэ баҕайы быраабылалар бааллар. Памятниктары таһаарын диир сылдьаллар билигин ону дьон сэргэми билиэн наада эбит. Ол ити Баһылай Никитиһи кэпсээтим дии. Эмиэ ити этнография музейыгар, полиссыыльнай музейбытыгар ити литература уһаайбатыгар Төһөлөөх элбэх суруйааччы кэлэн ону-маны айымньы айбытай суруйбутай буолуой, төһөлөөх элбэх худуоһунньук кэлэн, Павел Афанасьев Осипов аҕуһун хас сыллаах этэй кэлэн туох чөркөөх иһитин барыта уруһуйдаан барбыт этэ. Ити дьиэҕэ ол. Хамсыыр Бороочуга киимэни эҥин чэ элбэх элбэх. Ити онно эмиэ памятник турар Баһылай Никитичкэ. Туох толус үчүгэй. Ол эмиэ билигин быраабыланан музей территориятыттан тахсыахтаах. Ону мин үчүгэй баайдык дьоммун уоскутуохпун баҕарабын. Бу литература уһаайбатын иһигэр литератураҕа үлэлээбит киһи гиэнэ туруохтаах. Судаарыстыбаннас Автономияны сүүрбэ кыаллаах муус устар 27 күнүгэр докумуонун барытын суруйбут Быласыан Ойуунускай музейын иннигэр ити памятник туруохтаах көһүөхтаахтар диэн Онон ити тугу хайдах эрэ алы гыналлар ини дии саныыбын гынан баран дьэ билиҥҥи билиҥҥи олохпут Күөдэл-хаадал. Быраабылабыт уларыйа турара элбэҕэ. Онон ити династия бара турарыттан мин үөрэбин. Бээ Иван Иванович младший кэпсиим. Арай биирдэ Дьокуускайтан илдьэ иһэбин. Ити Ваняны. Кэргэнэ Мария билигин СВПУ университет музейын сэбиэдиссэйэ. Оччолорго нарын сүөп баайы оҕолор иккиэн. Массыыналар иккиэн кэннигэр олороннор дьэ кэлэн иһэн Мэҥэ Хаҥалас сиригэр массыынам кыратык хайаата моһуогурда, көлүөһэбитин оҥордубут дуу хайдах дуу. Оҥордубут, Ваня көмөлөстө, Ытык Күөлгэ кэллибит. 204 километры кэллибит Дьокуускайтан. Онтон киэһэ дьиэбэр төлөпүөн тыаһа. Виталий, убай дьэ Били массыына оҥорбут сирбитигэр арааһа правам хаалбыт быһыылаах. Да 180 километр, 200 Ээ диэтим. Наһаа үчүгэй дьоннор да хайдах да киһи аккааста таҥара эппитин курдук дииллэр. Эппитигэр баһыыба диэбит курдук. Хаалларбытыгар баһыыба диэбит курдук. Бардыбыт. Тиийдибит. Тиийбиппит суох. Массыына оҥорбут сирбитигэр. Ону мин буллаҕына, ыллам даҕаны уонча миэтэрин өссө хааман бардым. Онно тиийбитим права быһытар эбит. Ону өрө көтөхөн далбаата, оо, Ваня, төрүт үөрбүтэ да. Наһаа ону үчүгэй баҕайытык куруук көрүстэҕин аайы кэпсиир. Ону ити, ити эмиэ түгэн, хайдахтаах курдук үчүгэй түгэн. Кини, аны билигин кини миэхэ махтанар курдук. Оннук да ити 500 километры баран кэллэхпит. Кэлэбин, барабын кэлэбин. Онон Уйбаан Уйбаанабыс 16 мэтириэти Дмитриан Попов, Табаахырап олоҥхоһут, Өксөкүлээх, Алампа Неустроев Ойуунускай, Эллэй Хуорун Омоллоон Амма Аччыгыйа, Пантелеймон Васильев Дьэ, хата бу дьон устарыгар этэн миэхэ. Миэхэ чөмпүйүөн куоппар Чымнаайы Большаков эппитэ. Бу Пантелеймон Васильев көмүллэ сытар сирин ити кэччик 300 миэтэрэтигэр айаннаан иһэр суоппардар гаастарын барытын быраҕыахтаахтар. Ити аартык иччитэ сытар диэн. Үөм тухары мин ити эдэр ааспар отуччабар истибит тылым ити хаһай да билигин мин отуттан тахха сылы быһа итини мин массыынаны аастаҕым ини толоробун. Аҕа уонунан иһэр буллахпыт түөрт биэс оҥоло түһэрэбин, онтон эмиэ эбэм бар. Дети Пантелеймон Васильевич мэтириэтэ эмиэ баар, саха бастакы үтүөлээх артыыһа. Былыр итиннэ миэлиҥсэ баар үһү өссө. Туох баар артыыстар, улахан артыыстар. Ити Саха театра эҥин кэллэхтэринэ, автобуһуна кэллэхтэринэ бары тохтууллар, үһүрүйэн ааһаллар. Күкүр ууһа оонньуур этэ Пантелеймон Васильев. Кини мэтириэтэ Анна Егорова. Дьэ бу күннэргэ үөрүү бөҕө дии саха сиригэр. Екатерина Захарова саха күөрэгэйэ уонна Анна Егорова саха бастакы опера театрын режиссера. Москваҕа ыллаабыт пластинкалара көһүннэ дии. Сэрии иннинээҕи дуу хайдах чопчулуохха наада. Анна Егорова баар, өссө ким баарый? Өксүөнтий Мординов. Өксүөнтий Мординов туһунан билигин өссө кэпсиэҕим. Онтон ким эрэ көтүтэн биһэн алдьархайдыы буолара дуу Быраас Сокольников. Нээстэрэбис. Ситирдик оттон 16 портрет кэнниттэн билигин 17 портреты Иван Иванович күн сириттэн күрэммитин кэннэ билигин уолаттара бастакы балет Христофоров Иннокентий Христофоров кыргыттара Наталья Христофорова Россия үтүөлээх балет үҥкүүһүтэ көрдөһөннөр кыргыттара көрдөһөннөр ити уолаттарыгар уруһуйдаппыттар ол гынан баран ити 2002 сыллаахха уруһуйдаммыттан буочара атын Уйбаан Баанаас уотах буолла. Оччолордооҕу киистэ, оччолордооҕу кырааска, оччолордооҕу хайын, турук барыта комплексно оҥоһуллубут эйгэ бэйэтэ ансамблевай үчүгэй баата итинник таххан хаалбыт тугу эҥин барыта билигин була хаартыска курдук үчүгэй баҕайы эмиэ ол гынан баран мин Баанньаҕа бэйэтигэр эппитим ансамблга кыайан киирбэх хайдаҕар атын туох гынан улахан киһи сөп буолла киириэхтээх буолла Бу 105 тыһыынчалаах үлэни оччолордооҕу Никонов Хабаровскайга постпредство барбытынан Соров Михаил Михайлович баһылык эбээһинэһин толоро сылдьар этэ, кини 105 тыһыынчаны биэрдэ. Мин идиэммин тута туттаран кэбистим. Амаан сыта тойо, оо, Уйбаан Иванович үөрбүтэ. Дьэ, наһаа наадалаах эҥмэ диэн. Дьэ уонна биир ыйыынан барыта уруһуйдаан бүтэрдэ. Аны уолаттара көмөлөспүт буолуохтаахтар, итилигэр элбэх кырааска, итилигэр элбэх киистэ, уу наада, һууйуохха наада. Онно тиийдэҕим аайы кэчигирэһэн эбиллэн иһэллэрэ наһаа үчүгэй да кэмнэр этэ. Онон Уйбаан Уйбаанабыс туһунан ити сайыны мин ити саныыбын. Ыһыахха бииргэ сылдьыбыппыт, биир ыһыахха кэккэлэһэ аҕабынаан хааскаҕа түспүттэрэ аҕыйахтара. Чэ, ситирдик. Онон мин ити Уйбаан Уйбаанабыс ол чээйдии олорон изюмин ирииһин кыбааһын иһэрдэ олорон сухариитын иһитэ олорон кэпсиир этэ туох диэн. Таҥараны итэҕэйбэт кэмнэр кэллилэр, бу сыыһа диир. Олохпут наһаа уларыйан эрэ эрэр, хаччы буолан хаалла, ити сыыһа диир. Дьон майгыта уларыйда диир. Ханна эрэ кини кыбыстанньаҥ саатар курдук инник үчүгэй майгылаах да киһи этэ. Ити улахана бөдөҥө эрээри. Ону мин ити Тарковскай Солярис диэн киинэтин саныыбын. Миэхэ ити бырааттарым бааллара Никита Жирков, Юрий Бережнев. Ити дьоннор Тарковскай биэс киинэтэ барыта классика дииллэр. Бу Солярис киинэтэ буоллаҕына киһи кыбыстарын көрдөрөр, ол майгытын психологическай эйгэтин көрдөрөр киинэ диэн. Киһи кыбыстанньаҥ буолуохтаах, киһи килбик буолуохтаах, киһи киэбирэмсэҕэ уох буолуохтаах диэн өйдөбүлү бу Уйбаан Уйбаанабыс барыта бэйэтинэн сылдьарда. Солярис киинэ. Аны Иван Васильевич кини аҕатын туһунан ити киинэ уһулла дии Борисова диэн үчүгэй режиссер кыыс наһаа үчүгэй киинэ мин көрбүтүм театрга тиийэн көрбүтүм Куруха театрга сылдьааччым буолла тоҕо ити чөркөөҕүм тардан тиийбитим Аны Иван Васильевич Попова буоллаҕына мин оҥордохпуна таҥара дьиэтин муннугар баар дьиэҕэ төрөөбүт уол дииллэрэ Суорун Омоллоон учуутала Өксөкүлээхтээҕэр игин аҕа билигин баара буоллар 105 ааспыт киһи. Буолуохтаах этэ буоллаҕа дии, хахалыы хахалардаары сүрдэ хаҥарар. Ити кимҥэ игин Дмитриан Поповка Пекарскайга сылабаары оҥороругар бастаан кинилэри хомуйдахтара. Ол материалын биэрэллэригэр онно эмиэ Иван Васильевич туга элбэх үһү. Үлэтэ, тыл булуута, түөлбэ тыллара онно суруйан биэрбит элбэх дииллэр. Ону буллаҕына Чөркөөххө төрөөбүтэ дииллэр гынан баран билигин Ытык Күөл диэн суруйаллар, кэпсииллэр. Чэ, ону мин буллаҕына оҥордохпуттан Чөркөөх киһитэ дииринэ Чөркөөхпүн Чөркөөх киһитэ диэн санаан бэйэбэр тардарбын иһи бырастыыбын. Иван Васильевич Ньирэй диэн теленок, шаман ити Мырыла ойуунун уруһуйдаабыта хайдахтаах курдугуй. Аны автопортрет бэйэтин уруһуйдаабыта үчүгэйин. Хайдах инник былыр инник уруһуйдуохха сөбүй да? Сэрии иннинэ, Аҕа дойду сэриитин иннинэ. Наһаа да улахан Кини ити 1900 сүүрбэһис үйэ саҕаланыыларыгар үөрэнэрэ, Питергэ тиийэн. Үөрэхтээх бастакы художникпыт. Дьону ол билигин чараастаан ити Романовы кытта киириһиннэрэллэр игин ити искусство эйгэтэ диэн эмиэ бэйэтэ үрдэ улахан киирсии. Онно биһи кыттыһымыаххайын. Ол гынан баран Иван Васильевич Попов үлэтэ инник диэн этиэх тустаахпыт. Итирдик этэн туран мин бу маннык Иван Иванович курдук килбик, киһилии киһини кытта билсибиппиттэн киниэхэ наһаа махтанабын уонна бу хас ити театрга бэйэм эмиэ кылаат киллэрсибит, бэйэм аҕыс сыл үлэлээбит театрбар киирдэхпинэ этэргэ дылы хараҕым утубу сылыйар. Мэтириэттэри көрдөхпүнэ. Аа, ити тоҕо уруһуйдаппыппын ити кэпсиимэ. Надежда Семеновна Осипова төрүт кими да хаҥардыбат үлэһиттээх этим. Өлүөхүмэттэн төрүттээх. Үрдээ үчүгэй ырыаһыт диэн. Ону эттим, бастаан аҕалан баран олхоо маҕайы кабинеттаахпын, онно ыскааптар үрдүгэр туруордум. Биримээҥкэҕэ. Надежда Семеновна баһаалыста ол Өксөкүлээх Өлөксөй харахтарын көрөр дии. Ону Өксөкүлээх Өлөксөй харахтарын эйин көрөр дуу? Аа, миин көрөн олорор ээ диир. Онтон тур онно аан диэки барар ээ диибин. Эйин батыһа эс хайдах оннук батыһа. Көр диибин. Батыһа, батыһа, кырдьык даҕаны. 10 метрэ мантан көрөр, утары кэллэххэ эйин көрөр, 10 метр онно тиийдэххэ эмиэ көрөр. Дьэ да, Надежда Семеновна, бэйэ-бэйэбитин ытыктаһыаххайын, аҥарымбах буолуоххайын, оччо планеркабыт түргэнник бүтүө диэн. Онто да планеркабыт наһаа үчүгэйдик барар буолбута диэн. Ити кини миэхэ өссө мотивация биэрэн, бу дьону хайдах саҥаларын аҕыйатабын диэн өйдөбүлүнэн аҕаламмыта дьиҥ-дьиҥэр. Ол гынан баран оттон хаһан эрэ ким эрэ инник оҥотторуохтааҕа эбитэ буолуо, оннуттан мин акаастаабыт дьоллоох эбиппин, онон эмиэ киэн туттабын. Иван Ивановичка үөһэ ас тоҕоро махтанабын. Таатталартан эрэ буолбакка, саха дьоно эһэргитэ барыта ити портреттэри көрөр. Уонна кини үлэлэрин эмиэ бары билэбит. Этнография музейыгар Чөркөөххө кэргэнин сахалыы таҥаһы таҥыннара таҥыннара уруһуйдаабыта. Классика дии. Аны Гаврил Петров бииргэ төрөөбүт эдьиийин уола народный художник Елена Тукайга баар. Сонон ити Иван Васильевич Попов Ытык Күөлгэ олорбут дьиэтэ Хадаайы музейыгар тутуллубута. Онно мин хонтуруоллуур этим. Инньэ гынан Ону мин этэр этим, Уһуурун Омоллооҥҥо Дмитрий Кононович бу тоҕо эрэ хайдах эрэ намыһах баҕайы курдук. Ити билиҥҥи туругунан оҥорбуттар дии Эрнест Алексеевтаах. Арыый үрдүгэ эбитэ буоллар диибин гынан баран Иван Иванович үчүгэй үчүгэй маннык буолуохтаах диэн сөбүлэһэр этэ. Билигин өссө түстээх буолуо көрбөтөҕүм иһин хас да сыл буолла. Иван Ивановичка махтанабын. Бэрэ, кэпсээбитим хас мүнүүтэ буоллай? Ээ, оччоҕуна чэ, биир киһини кэпсээн баран түмүктүөххэ. Агафий Иванович Федоров Саха конференцтар конференция диэн буоллаҕа дии. Кэнсиэри ыытар дьоннортон биир бастакылартан биирдэстэрэ. Петр Пестряков Саша Тойтонова уонна Агапий Иванович Федорова. Бэйэтэ Наахара киһитэ. Наһаа үчүгэй киһи этэ эмиэ. Барыта даҕаны убайдарым киһи кырдьык барыларыгар махтанар. Ну, оҕо дьон оскуолаҕа үөрэнэ сылдьан чорооннору иһин кытта кэлэн эбэтэр филармония атын артыыстарын кытта кэлэн, кээптэри да кытта кэлэн конференц буолан үлэлээтэҕинэ Мин наһаа аһыллар этим, ту-ту үчүгэй хаҥалаах иҥэлээх киһитэй Тахаттаайдара. Аны кудряйы баттаҕа курдук хардары сирдик эриллэн баран ээ ити дьахталлар дүгүтүүллэрин курдук бэйэтэ оннук эбит тас гына даҕаны кудрявай барда ыстаан аала. Наһаа үчүгэй ону хаһан эрэ бу киһини кытта биир сыанаҕа бииргэ үлэлиэм, хаһан эрэ бу киһини кытта Саха сирин кэрийэ сылдьан биир ыалга түһүөм диэн хаһан аныаххын оччолорго. Дьэ ол буолар эбит. 1994 сыл Чороон вокально-инструментальный ансамбль Үргүчү Георгий үлэҕэ ылла. Филармония дириэктэрэ Гаврил Гаврильевич Сыромятников. Сокращение бөҕө буола турар кэмҥэ чэ хайдах эрэ ыллылар. Мин үөрүү бөҕө бэлэмнэннибит. Дьэ уонна саха сирин кэрийэ биирдии ый, ардыгар балтараалыы ыйга суруллуу барар. Дьэ онно гастролга Агапий Иванович Мин хаҥа кэлбит киһи буолан буолла, ханна эрэ аҕа курдук туттан, иитэр курдук илдьэ Ону хонор ыалбытыгар тиийдэхпинэ, кини урук элбэхтэ сылдьар буолан ол ыалга быһа тигэр. Этиттэриитэ да ол. Ону киирэн иһэн күүлэни көрөр. Идэ эҥин баар буоллаҕына. Дьэ, оо, сылдьыбатах ыраатта, дьэ бу быйыл дьэ бу этиргэн маҕай уолу дьэ Таатта уолун аҕаллым бу. Аа, хайдах да киһи кинилиин биир ороҥҥо утуйар кыаҕа оо иккиэн төлөркөй дьоммут, эттээх-ииннээх, быччыҥнаах дьоммут, онон иккиэн тус-туспа утуйуохпут этэ. Уонна быйыл идэһэҕэ да үчүгэй эбит иккиэ ыалаах эт сиир инибит диэн. Туох да аспытын-үөлбүтүн барытын эрдэттэн оҥорон. Наада үчүгэй. Айыы, оччолордоох дьон бары наһаа оннук бөҕө буолла, оннук бөҕө буолла. Наһаа да ыалдьытымсах, наһаа да үчүгэй хоннорор ыаллар этилэр ээ аҕа эрин дьоно барыта. Аҕа онус, тоҕо онус. Билигин оннук оҕо. Оннук этэ. Аҕа Агафья Иванович этэр. Саас буолтун. Маай өссө муус устар туох да чалбах иҥин тахсатын. Уус Янаҕа Ольга диэн администраторбыт дойдутугар таба бырааһынньыгар барарбыт диэн буолла. Дьэ үгүспүт табаны да көрө иликпит. Сүүрбэ мин 25-ин түөрдүм. Биэһин. Ону Виталий астын истээх хоҥҥун, үчүгэй этэрбэскит, шарфиктаах, кыһыҥҥы бэргэһэлээх кэлэҕин диэтэ. Эс ону чалбах дии барыта аэропорга хайдах тиийэбин? Киһи тылын иһит, кырдьаҕас киһи тылын иһит. Иһиттэҕим дии, хасыҥдыа тиийбиппэр уолаттарым бары миигин көрө-көрө күл да күл буоллулар. Чап-чараас кууркалаахтар, кыраһыабай баҕайылар, чороон вокальнай инструментальный ансамбль. Оччолорго сахаларга бастакы профессиональный группа ансамбль, это билигин даҕаны онно хааллаҕа дии. Уонна оҕото. Бары уһулуста. Туох да дьаҕа үчүгэй. Ити Егоровтар ырыалара Мохначевскай Володя ырыата, Володя Ремея. Георгий Горбачев саксофоннуура халайааччы бу Васек Гербач барабанныыра аатырбыт гитарист Геннадий Степанов хайдах үчүгэй састаап айас туох диэххэ классическай састаап и онно мин киирбит дьоллоох киһи дьэ бары күллүлэр Онтон арай оҕонньорбун көрбүтүм, хата эмиэ мин курдук таҥастаах эбит. Наар киһим аттыгар илдьэбин. Өрө-өтөр буолбата, Уус Майабытыгар аҕыйах чааһынан көтөн тиийдибит. Биһи күлээччи буоллубут. Дьоммут тоҥон-хатан да дьэ, өрө эһэҥэн бардылар эрэ бары. Биһи дьэ таба бырааһынньыгын толору сылдьа. Табалар сүүрдүлэр, мин буллаҕына Ипподром удаһаныгын эбилин ханан эргийэн кэлиэхтэрэ үһү. Хас эмэ чааһынан биирдэ кэлэллэр эбит. Бары тарҕаһан хааллылар. Дьэ өйдө. Наһаа интириэһинэй дьиибэ этэ дьэ табалара хаҥа көрөн хааскаҕа түһэн. Онно ол миигин абыраан турар онно. Төрүт томмотум да бу. Туундараҕа. Ээ, туундара диэн ээ. Уустаан. Дьонно нэһилиэктэргэ эмиэ сылдьабыт. Оччолорго самолет ханна баҕарар кэллэ. Бөртөлүөт. Бэл таба ыстаадаларыгар кытары тиийэн аги бригада курдук аҕыйах киһи кытары кэнсиэрдииргин кэммит баар этэ. Наһаа үчүгэй кэмнэр. Хас администрация ыһыртыбыт даҕаны хас киэһэ администрация остуол тардар. Ас-таас, бэлэх да бэлэх. Оо, ол да иһибэскэ уһуйуу иһирэ сылдьан диир кылы. Үчүгэй кэмнэр этэ да. Дьон барыта телевизор игин хоччо суох, төлөпүөн эгэ баар буолуо дуо? Интернет баар буолуо суох буолла. Дьон бары олоппосторун талан олоппосторун ылаллар. Кулууп тобус толору хортуоппуй аһын испит киһи да киһи. Дьол диэн ол этэ дьэ кырдьык. Дьакаапый Иванович онно миигин илдьэ сылдьан. Наһаа үчүгэй этэ. Аны буллаҕына Агапий Иванович миигин үөрэтэр. Ити дьоннор мастарыскыайга үөрэммит дьоннор, культура бөҕөнү ааспыт дьоннор, техническэй культураны барытын ааспыт дьоннор. Эн буллаҕа үчүгэйдик үөрэн, эн хайдах эрэ туоххун атыҥҥын сымнаа эҥин диэбит курдук үөрэт да үөрэт буолар этэ. Сөп диибин оттон төрүт сүрэҕэлдьээмэ икки бииргэ түһэбит онно түөккэ миигин үүрэр кулуупка. Георгий Хиргичев салайааччыбыт алтаҕа аҕыска буолар кэнсиэргэ түөккэ ыҥырар. Үс аҥарга. Аппаратурабытын настройкалаан туруорабыт, оччолорго маннык быһа биэрии буолар. Комбиктарбын утары туруордубут даҕаны сүүстүү баартаах. Уонна икки кынаты туруордубут даҕаны үчүгэй баҕа тыаһа, пластинка курдук тыаһа таһаараллар дьэккиэн. Саша Бурнашовтуун, Георгий Георгиевич ол АЭС туох туох барыта иһиллэр гына. Хас микрофон барыта хас сантиметртан ыллыырын, биһиги гитарабыт тембрыгар тиийэ громкоһын мантан дугулаатынарбаккын кыччаппакка диэн. Ситирдик ритм кыра оҕус буолуохтаах, суола улахан буолуохтаах диэн киэнэ иһинэн араарар иһин үчүгэй баҕайытык үлэлиибит. Ону эмиэ сүрэҕэлдьиибит. Тоҕо ити барабыт? Бакаалга ыллатар, ону мин сүрэҕэлдьиибин быһалаах. Кинилэр буллаҕына бары музыкальнай училище үксүлэрэ бииргэ үөрэммит буоланнар бэйэ-бэйэлэрин билсэллэр. Аам Полутуон үөһэ эмиэ, өссө полутуон үөһэ фортепиано маттаҕала маныаха тиийэ бар да бар. Атын матыып сольфеджио арпеджио буолабыт дьэ да Ону төрүт хайаабаккабын Георгий Сергучевы кыратык хороҕор кыһытарым буолуо. Биллэр буолла иһирийбэх харахпар. Онтон кэлин үөрэнэн бу кэлин сааһыран баран ынырык такаара эбиппин диэн киһи бэйэтин оройго бэринэр буолар. Онно Агапий Иванович миигин айас сыалыһар курдук Сыалыгар быарын ыһымнаҕас гыммыта. Тэтирдим уонна бээ Георгий Сергучевы ахтыбычча туохха арай Сахалиҥҥа гастролга бардыбыт Чороон. Ону Александровск Александровск диэн куоракка түһэ сытан, гостиницаҕа түһэ сытан иһинньигэс рейсэлээх пуойаһынан муора кытыытынан сылдьаммыт Сахалин кыракый городской тииптээх поселоктарга иһин кэнсиэр иһин биэрэбит. Ону буллаҕына биир маннык буолла. Гоша биһи кыттыһаммыт иккиэн бэйэбит аһылабыт. Килиэппит, ааҕарбыт, арыыбыт, бирээнньик, печенье, туох эрэ тушенка, сгущенка диэн да, кэмпиэт. Арыт буһарынарбытыгар игин бэйэбит киэнэ туспа. Кини буллаҕына Агафья маны оҕотоой Бүөккэ хомусистыын хайаата. Хаҥа киһи Биһигиттэн кини харыстыыр курдук киниэхэ анаатылар. Кинилиин кыттыста. Биһи биирдэ Рафина аһаахырбыт бүтэн аҕалла. Ону мин киниттэн ыламмын Гоша иккини бэйэбэр иккини ууруппар Бүөккэ да иэс биэрэбин диэтэ. Ой мин кэлэйэн да хайда буолбут киһини. Кыыһырдым. Бүөккэ биһиттэн балыс оҕо буолла. Ол гынан баран Хевеско Хевеско биллэр этэ. Хомусист быһыытынан ити Педисиев симфоническай оркестрга илигин баран хомустаабыт иһин кэмнэрэ. Таххан-аххан эрэр кэмнэрэ. Хомуһу дьэ үчүгэйдик дьүрүһүтэр киһи этэ. Дьэ аҕаламмын биир арафинаты, бэйэбитигэр биир арафина, киниэхэ биир арафинаты биэрэн кэбистим. Туох киччигэй эйгэтэй да сахаларга маннык диэн баар дуу диэн өйдөбүл Агааппыйам Виталийан төрүт кыыһырыма, Бүөккэни төрүт тыытыма, таарыйыма. Тоҕо диэтэххэ кини кырдьаҕас ыал оҕото. Айыыйа. Дьэ оннук Гоша диир буолуохтаах. Ону аны биирдэ утуйа сытабыт. Алта алта чаас сарсыарда. Арай биир киһи тыаһаата тыаһа. Көрбүтүм эмиэ Бүөккэ. Түрмэ иһикилэр иннигэр туран эрэ дьэ хомустуурун репетициялиир. Утары хааман кэлэр ойоҕоһунан турар оҕото бүт эрэ диир. Дьон утуйа сытар таҕыс көрүдүөргэ ынньанар хоско иһикилэр арааһа баар диэт. Онно эмиэ Агафья Виталий уоскуй Бүкүнү көмүскэһэр. Ону мин биирдэ түбэһиннэрдим. Мааҕын эппитим курдук, пояс ириэситэ синньигэс, Сахалиҥҥа. Ону буллаҕына киһи бурдук атаҕынан тиийэр, бурдук хааман бараҕын. Бүөккэ акылааттаһыахха диэтим. Эн бу ириэссэнэн ол 30 миэтэрэлээх эргэ тиийэн бараҥҥын бурдук Төннөн кэлбэккин диэтим. Маскынан эрэ диэтим. Маскынан эрэ диэни үстэ эттим. Маскынан эрэ. Ээ хайдах тиийиэм уһуйла. Киһим бачыыккатын сүр баҕайы хайата суточнайбытыгар барытыгар барабыт диэн. Уоһуккуга этэ да хайдах. Дьэ, Мохначевскай Владимир Ивановичка иккиэн уоннуу хоккобуйу туттаран истибит. Киһим наскынан тренировка эрчиллэн хааман көрдө. 15 метринэн ээ барар эбиппин таах диэт. Көрөөччү бөҕө чороонну бары көрө турар. Киһим бара баран иһэн баран 15 метрин ааста сүүрбэччэ буолбутун гына Бүөккэй Эн усулуобуйаны сүрдүк болҕомтолоохтук истибэтэххин, наскынан эрэ рельсэ хааман кэл диэбитим. Наскынан эрэ таҥаскын барытын уһул диэт. Ээ, былаас хайдах инник киһигиний дии-дии. Хаччытын биэримээрин да. Ону Владимир Иванович биэрдэ миэхэ. Мохуну биэрдэ ылан иһиппэр уктан истим. Үс күн биэрбэтим. Дьэ, Мохуну эһордом эккирэтээдэр хас кэнсиэр аайы хас паадуга кэннин аайы аҕал хачыбын аҕал хачыбын бүөк кэлэйэн эр киһим барта хакылааттаһан кыаттардым биэрдим туох мин иһиттэн быдьаан ыллым дуу хайаан ыллым дуу өскө рафинаты миэхэ босхо дьыбады биэрбитэ буолан мин кинини итинник туохха муударай туохха түбэһиннэ хапхаҥҥа түбэһиннэриэм этэ ону киһим киһим дьэ эмиэ Агафий Иванович Виталий кэпсэтиэххэ ити кырдьаҕас ыал оҕото. Наһаа эрэйдэннэ. Тииһэ кытарыа дьэ туга кытарыа дьэ биэр ыл, баҕаалыста. Биэрэн да эбистэр. Ага Иванович оннук эмиэ Бүөккэни быыһаата. Үчүгэй да кэмнэр Бүөккэлиин биһи игинэ кэлин эбии дьиэтигэр иҥэ сылдьар этим. Гынан баран ол оннук түгэн баарын баарынан этиэххэ. Дьэ биирдэ Агафий Иванович миигин от охсорбун биллэ. Бу оройуоҥҥа Күүлэйгэ иккис миэстэни ылбыт диэни көрөн баран окко ыҥырда. Битээлий миэхэ биир алаастаахпын охсон биэр диэн ыҥырда. Мин буллаҕына оо эдэрим да 25-тээх киһи Туох да кыргыттар бөҕө үөрэ-көтө сылдьар кэмнэрэ аһайан да, ырыа-тойук бөҕө буолуохтаах кэмим да дьэ. Аны ытыктыырым убайбын Агафья Ивановна. Уонна били филармониялар от охсо барар диэбиппит туохха. Ити хатас эргин. Ону икки тухас эрэ хотуур баара. Онно кыратык манна дайбаан ылбыппыт. Биир үҥкүүһүт уолбут. Онно көрбүтэ миигин. Дьэ, бардыбыт. Ээ, тиийдим. Киэһэ Наахараҕа тиийдим. Киһим эттэ бу матасыкыллаахпын диэтэ. Оҕуттаммат диир. Аны мин туох улахан техника улахан сыаным суоҕа. Ол гынан баран аҕам матасыкыллаах, массыыналаах буолан билэр баҕайы курдук державабын түһэн биэрбэтим тиийэрбин. Арыытын көрдүм, кыратык быһаҕас эбит. Кутан биэрдим. Чүмэчитин Оҕуттаан көтөн оҕуттаммыт чүмэчитин тоҥсуйан биэрдим. Ол сылдьан көрбүтүм чүмэчитин туга, хамсатын туга быстан хаалбыт эбит. Ол иһин ону үчүгэй баҕайытык ылан боруобаттан боруобакка холбоомайын изоленталаан истим. Туох да исправнай баҕа лас гына оҕуттан истим. Ким үөрүүтэ айас уу тиэргэ диэн. Дьэ таһассыҥытыгар Бырамаҕа Окко диэн Бурамаҕа дойдута быһыылаах, аҕата онно баар. Онно бардыбыт. Туора таабар айаннаан эрэн, тэлиэгэнэн айаннаан эрэрин курдук. Оттуур малбыт албыт элбэҕи киһи киһи кэлээскэҕэ олорон маннык гына айаннаа. Мин манна дьэ ыытан иһэбин, кэннибэр боруоса куул боҕо, той боҕо дьэ аспыт үөрбүт. Эппит эбэргэрбит, хотуурбут, кыстыкпыт, молотоохпут үгэбит. Дьэ туохпут барыта баар, күрдьэхпит дьэ бар бардыбыт ээ. Бырамаҕа тиийдибит, 94 саастаах аҕата баар этэ. Онно дьэ хоннубут. Аҕата ороҥҥо утуйар да бэйэтэ кыракый бай диваҥҥа, миин диваҥҥа иһитиир от охсор киһи, ээ хайдах кырдьаҕас баар киһи. Оччолорго кини алтыанчалаах игин буолуо, мин биэстээхпин. Мин буоллаҕына Сиргэ дьэ оҥорон онно утуйдум. Арай да түүн оҕонньорбут орото уһуллан түстэ. Дьэй да айдаан бөҕө буоллубут. Хата тугун өлөрбөтө. Көҕүрэттэ таһырдьа тахсыста бэйэтэ хаама торуоскатынан уу диэтэ дьэ оҕонньор. Уһуйуоку. Мин онон оронтон икки түспэккэ гына ону толкуйдаатыбыт туох эрэ олоппоһунан бүөлээһин эҥин оҥордубут хайаатыбыт. Дьэ астыҥытыр ходуһабытыгар бардыбыт. Ону ходуһабытыгар барбыппытыгар ходу кыракый маннык ыркый ойуур кэнниттэн киирбэттэр эбит. Киирбэттэр үһү кинилэр урукку сылларга. Э хадьы киириэх суоҕа диир. Киириэн нээн диир, хадьы киириэм оҕо диир. Мен бэйэтин түһэрдим уонна үгэнэ чугаһатан бараммын кып-кыра хаҥа үүнэлэри хахыйахтары титириктэри быһан. Бэйэбэр матасыкыл хуола таһаараммын аҕыйах иргэ. Уонна аты бэйэтэ хуол баара, ыраас баҕайы үчүгэй баҕайы. Ходуһаҕа таххан кэллим. Оо, киһим үөрүүтэ. Оо диир, ол аайы мин очукуй диэн иһэр. Тиийдибит оллооннуур сиригэр отууларыгар. Онно тиийэн отуу оннун охсон ыллым. Дьэ киһим оллоон миигин туруоран дьэ ас туруорда. Битээлий, дьэ дуогабар маннык бу үс гаалаах ир алаас онну барытын бүтэрэн ман биирдэ барабын. Мин өйдөөтүм, пахай, үс хонук, икки-үс хонук хайдах даҕаны кыаллыбат эбит, оо, дьадьаҕа, тыы да. Күҥҥэ алта уонунан, сэттэ уонунан, алта уонунан бардахпына, түөрт хонугунан бүтэрэбин. 65 диинэ. Хаалааччы буолла барыахпын наада аны. Чөһөп диэн буолла. Хотуурбун таптайдым. Хотуура хата үчүгэй баар эбит. Дууската арыый атыннык сылдьарын бэйэбэр сөп гына туруордум. Ону охсон бара турдум. Оннук кинилэр ээ дьиэ тиэргэн ыһааҕына бурдук охсо-охсо оннук мүлүктүүллэр эбит урукку сылларга. Ээ мин ыллым алаас үс көҥүл биирин аҥаардаан истим. Кэллим, өссө бардым, өссө кэллим. Дьэ да киһим соһуйуу оҕо, үүрүү оҕо. Чэйдээтибит. Онтон ыҥырар. Кэҥээн иһэр, кэҥээн иһэр буолла. Наһаа үөрүнньэҥ этэ. Онно уу бүтэ киэһэ дьиэтигэр бараары сытабын. Бүтэ Потапарапыс оо маны барытын бэйэм охсубутум диэн көрдөрүөм этэ дии бэйэтэ от охсубат. Хаатыска түһэриэххэ баара этэ хаатыы турара билигин да баар харахпар. Наһаа да үөрүнньэҥ үчүгэй даҕаны ытык кырдьаҕас этэ. Наһаа үөрдүбүтүм мин кинини ол хайын. Да дьэ оннук охсон төрдүс күммэр бүтэрдим. Ону сарсыарда хотуурдары иҥин илдьэ бэһис күҥҥэ кэлбиппит Нааҕараттан кыргыттара уонна бииргэ төрөөбүт эдьиийэ кэллилэр. Өҕүү оҕолор эмиэ. Онно ким этэр этэ Агафий? Ой киһиргээри гынан быһыылааҕынан барыта баар этэ бу. Бу оччолорго талахтара ити миинньик буолар талахтар уохтар этэ, онно алта киһи былыргы охсооччулар. Ити мин оҥордохпуна алта киһи икки омурҕан охсор эбит. Хадачыан былыргы охсооччуларгыта тэҥ охсоом дуу дии-дии билбэтим диибин. Үөрүү-көтүү бөҕө буолан ол айан оннук убайбын олус ытыктыыр киһибин үөрдэн турабын. Онтон да киһим күһүн аныскы сылыгар этэ дуу хотоҥҥо тулааһын баҕанан көннөрүөхтээхпин эҥин диэн эппит онно кырдьыгын эттэххэ барбатаҕым. Тутуу эйгэтигэр эҥин оччо бэйэбин билиммэппин. Инньэ онтон Уойбун ууратан кэбистилэр филармонияттан. Инньэ гынаммын наһаа хомойдубут бары чорооннор. Онтон иккис үһүс сылыгар биир даҕаны үтүөлээх артыыс иҥин диэн ылбакка, туох кумааҕы да сыһыан ылбакка оннук Үйэтин тухары саха норуотун үөрдүбүт киһини, күллэрбит киһини, саха эрин барытын кэрийбит улахан артыыһы уһулан биспиттэрэ наһаа хомолтолоох этэ. Онтон оҕустаран кини наһаа анархыыра, наһаа ыалдьара. Оннук күн сириттэн күрэммитэ. Ити онно ол тиһэх күнүн кэпсиэҕим. Арай биирдэ Абыйга гастроллуу сылдьыбыт онно кини мин биир дойдулааҕым кылааһынньыгым Афанасий Слепсиев бииргэ төрөөбүт эдьиийэ Натааһа Слепсиева онно олорор этэ, киниэхэ дьэ түстүбүт. Быраатым миигин биир дойдулаан түһэрдээ дьэ онон оҕонньорбут дьэ бардым. Чорооннор кэнсиэр биэрдибит, киэһэ уһуота күн буолла, таансы диэтилэр. Ээ, таансы, таансы буолла, таансы буолла дии. Мин эрэ барыах курдук санаабытым. Уу, бүтээри хайдах буоллун, Агафий Иванович эмиэ барар. Манна таансыга улаханныын, кыралыын, эмэнниин, кырдьаҕастыын бары сылдьаллар. Наһаа соһуйдум, хайдах оннук ыйда? Дьэ тиийбиппит да, тус-степ, кадриль, ити ээ ямщиктар үҥкүүлэрэ барыта баар эбит. Онтон частушка, онтон оһуоха һээдэ, дьэ онтон дьэ танго, твист, шейка, ол бараас ким этэй Летка-Енка үҥкүүлэр эҥин барыта. Диибэн дойдуга кэллибиттэн биһи чороонно соһуйуу уолаттар өйдүүр буолуохтаахтар. Онно биир хаамыы дьиктиргээбитим диэн баара. Кулуупка дружинниктар манна быалаах дьаллар, икки уол холуочук кэллилэр. Ону ыллылар да маннык Манчаары Баһылай курдук ампаарын курдук таһыттан хатыыр мас олуурдаах. Онно киллэрэнэ 15 мүнүүтэ курдук олордо түһэн ылаллар. Дьэ да инник дисциплинэлээх. Ээ, дойду баар эбит, инник дьиктитик сынньанар дойду баар эбит дии. Ону ол Натааһа миэхэ этэр буолар. Виталий Чөркөөххө мин таансыга барыам этэ дуо? Ээ, бары соһуйуохтар этэ буоллаҕа дии. Манна көрдүн наһаа культуралара үрдүк, наһаа үчүгэйдик сынньаналлар, наһаа үчүгэйдик үлэлииллэр диэн эппитэ ити. Акакий Иванович эмиэ бу соһуйбута да, дьиибэ этэ. Уонна Агафий Иванович туһунан киһи тугу этиэй, Таатта Михаил Хворов Первэй диэн Харбалаах киһитэ Таатта алгысчыт оччолорго. Ону ол киниттэн филетон ылыан этэ дуо диэн миигиттэн көрдөһөр этэ. Тирирдик уонна Агафий Ивановичпын оттон миэхэ наһаа үчүгэйдик сыһыаннаспытын иһин илдьэ сылдьыбытыгар, элбэххэ көбөлөөбүтүгэр, уонна ол окко ыҥыран бырамаларга, наахараларга ааппын-суолбун эмиэ үйэтиппитигэр наһаа ис сүрэхпиттэн махтанабын. Итиэннэ тиһэх күнэ. Тиһэх күнүгэр Чороонуттан Чороон пока инструментальнай салайааччыта Георгий Георгиевич Сергучев уонна мин тиийдибит. Ону мин ол кинилэргэ хоноор, өрүүр Агапий Ивановы кытта доҕордуу буоларбын билэринэн уонна Аркашка уола табаарыһым этэ буолла. Миигиттэн биир-икки сыл балыс. Аҕата уруһуйбутун аахтарда, миэхэ эрэ эйиэхэ эрэ аахтарабын диир, дьиибэ баҕайы, чэ аахтым ону кими да буруйдааман иҥин диэн сурук баар этэ. Уонна эттэ администрацияларга эҥин ыыттарбаппын, Виталий эн ыытаҕын диэтэ. Мин эдэр баҕайы биэстээх буоллун, хайыахпытын да. Уойарбын ытыктыырым бэрт буолан оннук баҕайы балаһыанньаҕа Оччолорго иһиири-туому үчүгэйдик дириҥник билбэт буоламмын ыытан турабын. Аны испииһэгинэн сурукка кыйбыттарыгар тыл биэрэн. Оннук Агапий Иванович Федоровы бэйэтэ сыанаатаххына миигин Агафий диэн абааһы иһиэбэтин диэн ааттаабыттара төрөппүттэрим диэн дьону күллэрээччи. Ону кистээн турабыт. Киһи олоҕо диэн араас уустук буолар эбит. Ол гынан баран мин Убайбын үрэхпэр дьайда аас үрдүк саныыбын. Бу бүгүн кэпсээбит үс убайым наһаа дууһа дьон этэ. Дьиҥнээх дьон этэ. Наһаа кырдьыксыт, чиэһинэй дьон этилэр. Итирдик. Онон убайдарым эһи үөһээ дойдуга барбыккыт ыраатта. Ол гынан баран биһини орто дойдуга эһини ханыыр дьоннор элбэхпит. Сити курдук этэҥҥэ.